Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mengikat burung ya guys ya. Kita dapat 1 poin guys. Ya, tinggal nunggu yang jantannya. Oke, dia tarung guys ya, tarung di atasnya itu sangkarnya itu. Oke guys ya, dia tarung guys ya. Dia yang kena, yes, yang kena betinanya, betina. Kita ambil dulu ya guys ya.